Cześć, tu Bartosz. Dzisiaj jestem w Jakuszycach. Plan wyrypa skiturowa na Szrenicę zielonym szlakiem. Zostało jeszcze trochę śniegu, chociaż jak widać jest ciepło i topi się w oczach. Będzie materiał. Na razie, cześć. Dotarłem do Owczych Skał. Tak wyglądają. Jestem w połowie drogi do Hali Szrenickiej. Jest trochę lodu. Super.
Doszedłem do starego toru saneczkowego. Tam na drzewie widać sanki i tutaj właśnie prowadził w dół. Już widać schronisko na hali strzelnickiej i na strzelnicy. Także już niedługo.
Dotarłem do hali strzelnickiej. Dzisiaj orczyki nie chodzą. Piękna pogoda. A w oddali widać schronisko na strzelnicy. To jest mój cel na dzisiaj. Na razie. Strzelnica zdobyta, piękna panorama, śnieżne kotły. Krótki popas w schronisku i zjazd na dół.
Wyrypa skończona, jestem już w Szklarskiej Porębie. Tak to wygląda teraz, mało śniegu. Polecam, fajna trasa, cześć!